Tripura o omono puila laibuma swijakha. Lukurokni hamkraini bagwi MLA office phiyokjakha. 24 Ramchandra Ghat constituency o bati kwplai wngnai Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarma bini yak baithang baino o office phiyogwi rwkha Khowai Bajelbari o. Ramchandra Ghat ni lukurokni hamkraini bagwi phitarawi khulugwi rwkha MLA Ranjit Debbarma. Thwngrwng oro mungsa kwrwi, lukurokni jwngjal khnana bagwino o office phiyokjakha. Aro manjakha MLA Ranjit Debbarma, EM Suhel Debbarma tei Khowai Zonal Chairman Bishu Debbarma khobwi kubuni adongrok. Wngkha na bwle. Chwng tini 24 Ramchandra Ghat Assembly Constituency o kaisa MLA office, mo prai sorkari office, chwng oro khulokha. Oro kunu rajnoitik alap wngla, oro kunu rajnoitik no twiwi kok sajak glak. O office o, o Ramchandra Ghat ni jotto borok oro phai kok sai mannai. Bini je tamo jwngjal tong, tamo problem tong, tamo somosya tong, oro phai sapainai. Ebong je kunu somosya no twi oro kok sapai khe kai, aro MLA khwnanai, MLA borokni abono somadhan rinani bagwi. Agi MLA no kwbangma bazaro ma achugo, dogano thangwi ma naitugo, buini nokhungo thangwi ma naitugo. Tabukni simi o MLA office o achuknai permanently ang saptao 7 din ni bisingo 5 din oro tongnani bagwi chai tongnai. Official o jodi emergency kunu jodi kwrwi hinkha kai ang oro no phainai, norok ano mannai. Nongni MLA ni certificate, character certificate, income certificate, ba onno je kunu certificate oro rwnai. Kisu kisu borok jara dorkhasto rok swi maya, borokni bagwi bo oro swi rinani bebosta khaijaknai. Oro ang computer, printer rok jotono setup khaibainai, norok ta uanadi. Eka oro no hoite no chini lukurokni je kunu somosya no ang khwnanai. Eka kai oro no hoite chwng loge loge no tamo khlaiman, chwng oro no draft khaiya koi chwng office rogo pathok nangnai. Ang kha khlaio, Tripura haste o puila omono tini MLA office kholokjakha. Chwng khwnao Delhi o Kejriwal ni party rok Delhi o protekta MLA ni office khologwi no bubagra chwngno jotto MLA no dagikha, jani jani thai ko constituency area ka o kaisa kaisa khai MLA office kholoknani bagwi. Chini Ramchandra Ghat no puila Tripura ni laibuma o tini no puila Ramchandra Ghat o kaisa MLA chwng office. Kai chwng belai khe khatung khaja khai miya o sikango bubagra bai koklam sawi no tini ni bubagra ni oro thangkha. Kintu chini durbhagyo kaisa emergency bubagra ni high level ni bai bo chief minister bai meeting achukna nang thangkha. Manipur ni cherai rok aro danga nangwi tongo, jatigoto danga nanglai onek borok thwikha, norok nije bo paper o nukha. Ekai nok rok soklaikha, gari wngkha, kwbangma borok kwmajak tabuk bo maya kho. Ekai abo interlocutor rok phaili aboni bagwi emergency meeting Maharaj bai chini chief minister ni ebong bo khana Tripura haste yakarwi mano Delhi o home minister bai bini meeting tongo, aboni bagwi bo phaimaliya, bo nakar sankha, bo oro phaimaliya. Next o chini o je office o bo salsa phai achuk phainai, lukurokni kok khwnanai, chwng aphuru bo date schedule saklaino chwng kok khainai. Hambai chini EM saheb kisu sanai. Chini Ramchandra Ghat constituency ni joto lukurokni bagwi belai kheno kaham koktwma. Chwng agi rogo chwng omo hai rok chwng jora maya kho, phiya ba tabuk chwng chini bubagra ni naikol phang bai chini honorable MLA ni netritwe chwng chini amchaio kaisa chwng MLA office mankha. Je office ni bisingtwi chini amchai joto lukurok aro kunu bo specific party ni kunu member amtwi ya, mane open to all, jotoni bagwi no. Chini amchai joto lukurokni bagwi chini kaisa office khulukjakha, o jaga o norok chini apode bipode nong je ne problem je wngwi tongma rok nok share khainani bagwi je nangmani jora o chini o MLA bai o jora o norok phaikhe malai mannai. Aboni bagwi chwng belai kheno o se mamani bagwi chini MLA no belai kheno hambai ma rio, tang khe chini lukurokni bagwi belai kheno nangkukmani jora swnammani bagwi, tang khe chwng omono chwng bwskang jorao chini MLA bai chwng khoroknwi khlaiwi chini norokni chwng guardian hisabe, chini amchaini je jonoprotinidhi hisabe, chini amchai chwng bahai khe bwskango chwng upgrade khlaiman, chini lukurokni bagwi chwng je borokni je expectation tongma rokno chwng bahai khe fulfill khlaiman, abono chwng try khlainai. Aboni bagwi chwng norokni khoroksa khoroksa khe belai kheno chubachu nango, norokni support nango, tei okra chakra rokni belai kheno hamari nango, chwng bwskang jora norokni bagwi chwng kwrak khlai samung khlai chini amchaino chwng develop khlainani bagwi. Aboni bagwi chwng bubagrani bagwi belai khe suri thai, tamo khe bubagra sak hamya twi phano chini bagwi aswk choba khlai tongo, o choba kwplai wngna hwnkhe chini bubagra sak kaham tongna nangnai. Aboni bagwi norok jani jani joto manimung mwtaino chini bubagrani bagwi bo suri di, joto MLA ni bagwi suri di, joto MDC ni bagwi bo suri di, joto leaders ni bagwi suri di, jate chini amchaini joto lukurokni bagwi suri di, jate chwng kaham kwrwng khlaiwi chwng salsa pal khe chwng sal nugwi mannai. Hambai. Jurap khe saka, Paikha hwnkhe ano tini o sajak naisingwi nai. Bubagra gari o tongphuru ano sao, paikha nwng ano kok swi nai. Karon nirbachon ni somoi bo bo chini kendro phaimaliya. Bo belai khe dukho rok nangjak. Kintu sara pasta ni somoio Chief Minister bai bini urgent meeting wngwi chini MLA office bo khorok phaina tongmani, bo phaimaliya, aboni bagwi bo naga bo thangkha. Hwnkhe aboni bagwino tini jara rok phainai khatung sajak. Ang jotono norokno khulumwi yak jora khe sanani muchungo. Bubagra phainai phano chwng kwpha khainani kok kwrwi. Bubagra chini office o salsa phai achuk phainai. Omo no ang kok rikha bo phainai. Jotono chwng phiya tongmani chwng bo jotono bono lamjaknani bagwi chwng atung kha tongmani. Ahai phano chwng norok jotono twiwi tini puila Tripura haste o Bidhan Sabha achukmani pore puila MLA office chini Ramchandra Ghat o Baidal Bari o chwng tini khorok sinai. Tei chini borok EM, chini zonal chairman, tei jotto netritwo norok jotto lukurokno twi Ramchandra Ghat ni jotto kha kaham lukurokno twi twi chwng khoroknai. Chini borok gwnang EM bo kok nairwnai. Ang tei bisi kok saliya, chini pandano chwng songkhipto khlaiwi, tei nokha omoni paimani logi logi chwng chini MLA office no khulogwi chwng chini pandano khulogna thangnai. Hwnkhe ang tei bisi saliya, ai bahai jotoni thani nakar sanwi khulumma sa, khulumma riwi ani kok oro no paikha, jotono no hambai khulumkha. Tini kaisa belai khe tongthokmani kok, ebong Tripurani laibumao bono puila bono ekta Bidhan Sabha kendro o MLA office chwng khulogna thangwi tongo. O MLA office bo sorkari office wngnai. Oro kunu rajnitik ni flag chwng tini kaiya, ebong tini MLA office o bo chwng kunu party ni flag kaiya, aro national flag posting wngnai, tisajaknai. Hwnkhe chwng tini omtwino kaisa office, je office o jesa je kunu rajnitik dol ni borok phaiwi aro phai mannai, kok sapai mannai, bini obab obijog tongmano sapai mannai. Omono chwng khoroknani thangwi tongo. Hwnkhe tei chwng belai khe khatung sajak je chini bubagra o swkango bo bai kok salaikha. Ang tongo chini borok gwnang EM bo tongo, bono bo ang janokha. Bubagra chini oro phaimani. Miya bo bubagra bai chwng malaikha, miya bo ang malaikha. Malai miya bo kok salaikha, joto chwng update khlaikha, chini office rokno chwng sajokha. Program chikon sakhe khaidi hinwi program chikon sakhe chwng manjokha. Tini bo 11:30 no hoite 3ta porjonto Rajbari o ang tongo, bo kok khaidi. Phiya, belai khe kha nangmani kok je Manipur o emon gondogol wngkha, chini Tiprasa rok porinai rok tini 45 jona bubagra sompurno rang riwi phirogwi tongo, 3:30 o landing wngnani kok. Miya horo kwbangma phaikha, miya horo abo jeta wngnani mwchangmaya montri thangwi abo reception phaikha. Rajnoitik babe borok abo kwbangma wngkha phaiwi borok chaitokha borok rajnoitik credit nanani bagwi. Aboni bagwi chini bubagra bo tini chini contesting candidate rok bai meeting paimani loge loge no bo 3:10 o bo airport o airport o tongo. Tei borok no reception khainani ma thangkha. Interlocutor khaiyani bagwi urgent kaisa central ni wngkha bai high level ni ang mung saliya minister bai salaiwi chief minister bai urgent chini kaisa meeting wng thangkha. Maharaj oro phainani kok ang bono sakha, bo jotono thik tongo. Bo last o ang to bini soinik, last point o ang mukti khlainani naio. Abo chwng chini bubagra, chini constitutional je solution bagwi bo chwng fight khai. Aboni loge loge chwng norokni khoroknwi public representative wngwi chini Ramchandra Ghat ni khoroksa jonoprotinidhi wngwi chwng chini MLA rok khoroknwi chwng je mansak chini Ramchandra Ghat ni bagwi chwng develop khlaina bagwi chini lukurok chwng sai. Aboni tini abo tei bipoti wngthung, tini kebo kunu kwchang thung, kebo boi painai wngthung, Kebo tini nok kwlai thung, kebo tini, sorry, sorry, kaisa rang khulok ya thung, omo hai kwbangma chini MLA thung, ang sabai thung, chini joto village committee chairman thung, chini joto adong song thung. Borok tini chini amchaio belai khe kaham khlai tini naikolnai. Aboni bagwi o naikolnai thangthai bo bwskang jorao norokni belai khe chubachu nango. Tei hwnkhe khoroksa khoroksa cooperate khaimani bisingtwi, khoroksa khoroksa khagra khe manjulaini bisingtwi se chwng kaisa kaisa samung chwng success khlai mano. Belai khe khatungmani bisingtwi khatungma yapharo. Tamni hwnkhe chwng agi nukha, kwbangma chwng rajniti nukha. Chwng chini leader bai kwrwngnani chwng sujuk maya. Eba tabuk chwng bubagra netrite, chini honorable MLA netrite, chini Baidebra amchaio, chini party office tongmani karibo, mo hwnkhe tei chini honorable MLA sai thangkha, obo kunu specific party ni nok ya. Obo chini joto Ramchandra lukuni bagwi. Tamo kwchak, tamo kwkhwrang, tamo bwlai, tamo kwthai, tamo khontwi, tamo kwtal. Je Ramchandra lukurok khe chini honorable MLA bai jekono aboni biruddhe bini suk duk kok sanwi o nogo kwmalwi mano. Amo hino chwng teibo kwbang kam hinwi mano. Agi chwng chini MLA kwrwi phuru chwng strongly fight khe phaikha, tabuk chwng MLA mano. Agi chini MDC kwrwi phuru chwng strongly fight khe phaikha, tabuk chini MDC mano. That means, chwng teibo kwrak khe bwsakni site, tabuk kwrak khe chwng fight khainai. Abo bai tini chini bubagra bo tini, sak hamya tini, khana bo tini, chaya, chana nungna jora kwrwi bai, chini bagwi choba khai. O jagao, chwng kebo kha bai kwrwi, chwng joto kebo thansa khlai, chini tabuk, agi chini khoroksa bo MLA kwrwi, tabuk chini 13 jona MLA tongo. Agi sikamo chini khoroksa bo MDC kwrwi, tabuk at present chini tong 17 tong. E duita khali tongo, aro bo chini aro chwng chwng khainai. Aboni bagwi chwng just chwng public khorang wngwi, chwng lukuni hamarini bagwi uansugwi, tini omo hai je chini honorable MLA bini swnamwi chini amchai je oro nok swnamnani bagwi ang bono puila no ani bagwi belai belai hambai yapharo, belai belai.